Ahojte, nedávno som pridala video, kde som rozoberala tému tohto loga, tejto žabičky, ktorá je na potravinách. Rozoberala som, prečo to je hrozba, kto za tým stojí a prečo by som odporúčala sa tomu vyhnúť. Viacerí ste súhlasili, napriek tomu sú ľudia, ktorí to označujú ako nejakú dezinformáciu, ktorí sú proti tomu. No a vzniklo vlastne jedno video, kde určití ľudia proste tieto potraviny testovali. A testovali ich v profesionálnych laboratóriách na rôzne teda testy a hľadali tam či nejaké ťažké kovy, pozerali, či to je proste radioaktívne. Tieto jedlá, ktoré sú označené, tieto potraviny, ktoré sú označené s týmto logom. No a som v tom videu na pár sekúnd spomenutá aj ja, takže sa k tomu idem samozrejme vyjadriť. Takže poďme na to. Tak poďme si spolu pozrieť toto video, ale ešte predtým ako začneme, chcem vám povedať jednoducho, čo sa týka tejto témy a mňa, tak ja som v podstate nikdy nevyslovila, že by tam boli proste v týchto potravinách nejaké červy, že by to bolo radioaktívne. Nič také som nikdy nepovedala, iba som podložila vlastne vo videu také jedno vyjadrenie, jeden článok, kde tieto potraviny testovali prístrojom Vicom, s ktorým ja súhlasím, a našli tam prítomnosť spike proteínu. A to si myslím, že je pravda, nakoľko za touto organizáciu, alebo túto organizáciu jednoznačne podporuje, aj to som doložila vo svojom predošlom videu, určite si pozrite, podporuje to Bill Gates. A Bill Gates je človek, ktorý chce vyhľadiť ľudstvo, chce znížiť svetovú populáciu ľudí a podporoval a financoval jednoducho pichnutie počas, keď sme riešili jednoducho vírus, hej. Takže ja s tým nesúhlasím. Neverím tomu a nebudem jednoducho slepo veriť niekomu, kto chce znížiť svetovú populáciu v ničom. Takže to je môj názor, nie je absolútne jedno, čo je podložené, čo nie je podložené. Za mňa sú tie potraviny, väčšina, ktorá je označená absolútne kvalitovo na úplnej nule. Nie sú to vôbec kvalitné potraviny, čo sa týka kávy, čajov, čo sa týka rôznych sladkostí. Kvalitovo je to o ničom, takže ja ani nemám dôvod si to kupovať. Mrzí ma to, že sa takto zužuje výber, čím ďalej tým viac, ale to je môj názor. To, čo si o tom myslíte vy, či ste ochotní to ďalej jesť, to, či tomu veríte, neveríte, je absolútne na vás. Vôbec nepotrebujem, aby ste mi tu písali nejaké toxické komentáre. Toto je jednoducho môj názor. Buď ste na tejto ceste ako ja, alebo nie ste, to je úplne na vás, takže si to kľudne jedzte, nikomu to nezakazujem a nerozumiem, prečo sú ľudia tak nevyrovnaní a potrebujú medzi sebou neustále šíriť tú toxicitu a furt nejakým spôsobom útočiť, presviečať, či jedni, ktorí sú za to, že to je toxické, alebo opačne. Nepotrebujem to, nemám o to záujem, hej. Ja vám tu ukazujem môj názor a taký to jednoducho je. Ak máte záujem to jesť, nech sa páči. Vaša voľba. Tak ako je toto moja. Takže poďme si pozrieť to video. To obsahuje namletýho nějakýho brouka. Samozřejmě, že to ředí, aby postupně lidi, co to je... Úprimne, ale ja neviem, že kde nabrali niektorí títo ľudia takéto proste informácie. Toto ja som vôbec nehovorila, ani by som si to netrúfla povedať. Ale je pravda, ako napríklad čo sa týka tých rôznych červov a hmyzu, je pravda, že to pridávajú do jedál, ale o tom si natočíme niekedy nejaké iné video. Onemocněli na rakovinu a na takovéhle věci. Hormonálně přenastavují celé tělo. To má označení právě tu žabičku v kroužku. Co znamená žába? Je organizace Billa Gatese, který chce snížit populaci. Jako běžná zákaznice na... Áno, ono sa to nepreukazuje ako jeho organizácia 100%, on iba akoby zafinancoval určitú čiastku, takto je to akoby verejne vyhlásené, lenže to sú proste iba veci na papieri, veci uvedené na internete a ja si myslím, ja som presvedčená, že 100% za tým všetkým stojí on. Jedna vec je tá, napríklad, čo sa mi s tým spája, že jednoducho prečo nebola žiadna nejaká kampaň, nejaká propagácia a ohľadne toho vytvorená, pretože my si reálne nemôžeme k tomu dohľadať žiadne informácie. Prečo to je zrazu na všetkých potravinách? Nemáme dostatočne veľa informácií ohľadne
tohto loga ohľadne tejto organizácie. Jediné, čo si viete dohľadať, je ich stránku, kde sú proste umelé fotky, proste také iba nejak profesionálne natočené, nejaké nafotené pralesy, hej, nejaký taký klasický marketing, ale nič viac, nič nevidíme z toho diania, z toho konania. Možno sa to čoskoro zmení, ale na teraz je toto pre mňa veľmi akoby zvláštne a zavadzajúce, celá tá v podstate stránka aj celé to logo. Koupila 8 druhů žabičkových potravin. Ty jsme odvezli do nejlepších laboratoří v zemi a začaly velké nezávislé testy, které v této zemi a zřejmě nikde jinde dosud nikdo neudělal. Sdílejte, než to smažou. Vítejte u mého nového pořadu. Společně s nejlepšími odborníky ve svém oboru se v něm budeme zabývat a rozkrývat informace, které se šíří ve veřejném prostoru. A ověřovat, jestli to jsou informace nebo dezinformace. Sledovat nás můžete na mém YouTubeovém kanálu Tuna Versus. Bonusové materiály, jako například neskrácené rozhovory na Hero Hero. Tak pojďme rovnou na to. Jako tsunami se už nějaký ten čas sociálními sítěmi a řetězovými e-maily šíří informace ohledně potravin a nápojů s logem žabičky na obale. Ty prý mají obsahovat koktejl nejrůznějších zdraví a životu nebezpečných látek, například těžké kovy. Tajně do nich mají být přidáváni červy, brouci či hmyzí moučka, spike protein. Mají být radioaktivní a mají v nich být koktejly pesticidů, včetně v Evropské unii zakázaného herbicidu atrazinu, který pomalu mění mladé muže v ženy a snižuje jim testosteron téměř na nulu. Může prý za to, že je stále více homosexuálů, transsexuálů, travestitů a neplodných lidí. Za vším prý stojí Bill Gates. Ten prý organizaci Rainforest Alliance, která logo žáby uděluje, ovládá či vlastní. A chce nás postupně vyhladit, či alespoň snížit nebo ovládnout světovou populaci. Extrémně toxické. To prostě, když to dáte do těch přístrojů, co to měří, tak to lítá úplně. Žába od Billa Gatese. Je tam jedovatá žabka Billa Gatese. Oni už to dávají do oplatek. Musím to prežiť, mi je strašne vtipné, jak sa tu tá krúžku, jak nejaké zlavy, ktoré proste chce ísť nakúpiť. Oni už dávají jedovatou žábu do čaju. To znamená, oni jsou vytvořeny pouze, aby vyvolávali falešné stimuly, hormonálně přenastavují celé tělo. Kdo neví, co znamená žába, je organizace Billa Gatese, který chce snížit populaci. To obsahuje namletýho nějakýho brouka. Samozřejmě, že to ředí, aby postupně lidi, co to jedli, ty výrobky s tou žabkou, tak prostě onemocněli na rakovinu a na takovéhle věci. A teda financuje to, samozrejme, preto vám o tom točím video, financuje to Bill Gates, hlavne teda Bill Gates, čím bol v poslednej dobe spájaný, hlavne teda počas Karen 19. Všechny tady to, kde jsou škrobáci a červy a tyhle ty svinstva, tak vlastně to má označení právě tu žabičku v kroužku. Se jedná o nejjedovatější žáby z pralesa, takže jako ne, děkuju. Áno, to je proste jedna vec. Mne napríklad nesedí vôbec to logo, že tam je jedna z najjedovatejších žáb na tom logu a k tomu sa chcem ešte vrátiť k určitej nejakej mojej konšpirácii, čo sa týka tej žaby. Nechci. Ale poďme ďalej. Opíchané banány, vidíte tam jako pojehlávky. Ono, ako neviem, či tomuto úplne veríte, proste nejaké vstreky v tých banánoch. Je to možné, pretože tie banány ako také, ja ich vôbec nekupujem. Mrzí ma to, že proste mám veľmi akoby úzky výber, pretože ja napríklad mám rada smutička a rôzne veci s banánov. Ale tieto banány, ktoré tu nám predávajú, či tu majú žabu alebo nemajú, nie sú prírodné banány. Všetko sú to GMO vyrobené v laboratóriách, nakoľko nemajú semiačka, pretože každé jedle prirodzené má semiačka a je reproduktívne. Viete proste z neho akoby vytvoriť nový život, viete to zasadiť a proste vypestovať z toho ďalšiu rastlinu. Toto to nemá, hej.
Čiže oni sú umelo vytvárané tak či tak, už len to je akoby toxické pre naše telo jesť potraviny, ktoré sú GMO, nejak laboratórne ošetrované, vyrábané, a nakoľko jednoducho na mne prinášajú potom tú výživu do našeho tela, takáto zelenina, takéto ovocie a menia celkovo akoby našu vnútornú štruktúru aj tých hormónov, našich buniek a tak ďalej, pretože to nie je prirodzené. Normálne jedlo, normálna, fakt naozaj organická zelenina, ovocie jednoducho nás podporuje, vyživuje a bunky vedia z toho proste prijať tie vitamíny, všetko, ale toto proste nie. Tu nepríjmete nič, takže ono sa to ani nechová ako organické ovocie veľakrát, takže môžu tam byť kľudne tie vpichy, jednoducho je možné, že to proste potom nezhnie, aj tak je to proste nejakým spôsobom geneticky modifikované, takže tu je to podľa mňa akože úplne jedno a riešiť tie banány. Tak tam je normálně snad nějaký mimozemšťan, ten brok takovýhle očima. A já, když jsem si to vygooglila, ono to na mě kouklo to zvíře, no to bylo něco strašného. Milí probuzení, pozor na logo žabky. Opak je zase pravdou. Jde o potraviny hmyz, geneticky modifikovaný organismus jedy, tak doufám, že jim někdo na to neskočil. Najdi si o tom na TikToku věci, prostě něco si o tom načti. Já jsem se o to ani nezajímal, mě to z TikToku přišlo. Jak jste sami viděli, logo žabičky v kroužku je na mnoha potravinách. Především na těch z kaká, tedy na různých čokoládách, bombónech, sušenkách, kakaových nápojích. Áno, to logo žaby vlastne, ono to reprezentuje produkty alebo proste nejaké to jedlo, potravinu, ktorá pochádza z toho pralesa, ktoré akoby tá Rainforest Alliance obsahuje nejaké množstvo proste pralesov, o ktoré oni sa že vraj proste starajú a dohliadajú na to, že aby tam jednoducho bolo všetko proste v norme, aby to bolo proste ekologické a aby jednoducho aj tí farmári sa tam mali dobre, aby to proste bolo všetko úžasné a super, tie potraviny a potom podsúvajú tie veci z toho pralesa, či sa jedno o kakao, o rôzne čaje, tak od tých farmárov posúvajú do týchto rôznych spracovaných potravín, či to je čokoláda, či sú to nejaké rôzne džusy, hej, že proste pomaranče. Nech to čokoľvek, tak hlavne sa to týka vždy toho kaká a čajov, by som povedala, takže všetko proste čokoládové, káva, hej, to je proste pestovaná tiež farmármi, takže takýchto produktov sa to týka. Takže na takých produktoch je to logo, keďže zahrňa proste tú látku alebo tú potravinu z toho pralesa, kde vieme, že proste je aj rôzne riziko a hovorí sa o tom, že proste práve tam ich postrekujú tieto potraviny, či kakaovníky, či proste tie kávové zrná rôznymi pesticídmi a proste, že je to toxické. Takže na to si myslím, že ani až tak nejdu spraviť tie testy, síce tu sa budú robiť v tomto videu a neukážu nič, ale ja si myslím, že to nie je úplne až také ľahké odhaliť jednoducho prítomnosť rôznych látok, o ktorých ani nevieme. A tak dále. Dále pak například na kávě, čajích a nebo třeba na banánech. A tak se naše produkční měna vydala do obchodů a potají, aby o tom nikdo nevěděl a nemohl jí nic podstrčit, jako běžná zákaznice nakoupila 8 druhů žabičkových potravin. Studentskou pečeť, lentilky, kofilu, kávu, černý čaj, čokodrink, pomerančovou šťávu a banány. A ty jsme odvezli do nejlepších laboratoří v zemi a začaly velké nezávislé testy, které v této zemi a zřejmě nikde jinde dosud nikdo neudělal. Jako první dopravila potraviny se žabičkou na obale naše produkční měna do nejlepších laboratoří v zemi, tady na Vysoká. Právě téměř do... Vesměs to byly výrobky na bázi kaká, pak tady byl i čaj, pomerančová šťáva a samozřejmě jejich bezpečnost, protože dívali nějaké možnosti zjistit, ověřit. Hledali těmi nejcitlivějšími metodami, které umí zachytit i naprosto nepatrné stopové množství 450 druhů. Nejvíce nás samozřejmě zajímal právě atrazin. Tak první, co musím říct, v žádném z výrobků, ani ve stopách jsme nenalezli atrazín. Atrazín je herbicid, takový ten klasický, který se leta a velmi hojně používal proti plevelům, ale s ohledem na některá toxikologická zjištění, zejména o jeho vlivu na hormonální systémy obratlovců člověka včetně, tak tady ta látka v Evropské unii není povolena, čili je zakázána, ale
Samozřejmě se nachází její stopy pořád v životním prostředí, hlavně ve vodě, nějaké metabolity, ale v těch potravinách, které my jsme zkoumali, ani stopy. Já bych jenom dodala, že jsem velmi ráda, protože podobné špatné zprávy tak nejsou podloženy. A teď obsah ostatních pesticidů. Výsledek byl pro nás, a asi nejen pro nás, docela překvapením. Ostatní výrobky prakticky žádná rezidua pesticidů neobsahovaly. A jedinou výjimkou, ale to jsme čekali, jsou banány, které obsahovaly několik pesticidů. Ty nálezy se pohybovaly maximálně do 10% maximálních limitů. Ale já tady musím rychle dodat, že vlastně podle našich zkušeností a s ohledem na literaturu většina těch pesticidů je lokalizována, je přítomna ve slupce a nikoli v tom jedlém podílu. Ale legislativa vyžaduje, aby se laboratorně při zjišťování reziduí analyzoval celý plod, takže to jsme udělali. Našli jsme tam pár reziduí, nicméně velmi nízké hladiny a musím říct, že ty nálezy byly v podstatě nižší, než jsme viděli některé třeba více kontaminované vzorky. Takže to je asi k pesticidům. Možná, že bych měla dodat, že jsme jich celkově kontrolovali akreditovanými postupy zhruba 450 sloučenin, takže nešlo jenom o atrazín nebo pár významných látek, ale zkontrolovali jsme vlastně ty všechny hlavní, které se mohou v běžných potravinách vyskytnout a naštěstí výrobky byly OK, byly prostě atrazínu. Jsme ani obsahov. Bezpečné, naprosto v pohodě. Ani koktejly pesticidů a nemění muže na ženy. Vyvráceno. Agrobiologie potravinových a přírodních zdrojů pod vedením docenta Pavla Vejla. My jsme zkoumali tady v rámci jednoho projektu, k této projektu jsme dostali. Teraz ideme pozerať proste, či sú tam nejaké tí cvrčkové alebo nejaký hmyz v tých potravinách. Které jsou legálně a celý spolupráce, že ty druhy jsme na přibližně 70. Pardon, ja už som to ako videla, takže keď tak si to pozrite celé, dám link dole pod video. Testovali, nebyla 100% nalez rančový ani pomerančové tečky. No takže výsledky přesných a citlivých laboratorních expertíz asi mnohé překvapí. Některé naopak. Přítomnost mizí DNA nebyla 100% nalezena ve studentské tečeti, v lentilkách, v kofile, mleté černé kávě arabice, v čokoládovém nápoji, v černém sáčkovaném čaji Earl Grey, ani v pomerančové šťávě. Neanalyzovali jsme banány, protože samozřejmě, že to logo té žabičky se na banánech vyskytuje, ale v podstatě nedokážu si představit, jak by někdo jaksi do banánů vpravil hmyz. To znamená, ten banán je potravina s krátkodobou spotřebou a jakýkoliv narušení vlastně té slupky toho banánu by způsobilo jeho urychlení stárnutí a doopravdy, jako připustím všechno velkou fantazii, tak si nedokážu představit, že by někdo do banánu injekčně vpravoval prostě nějaký roztok hmyzu. To by si se čudoval. Nebo něco podobného, nebo že by nařezával slupku a posypával ty banány a tak dále. To si myslím, že je naprosto prostě produkt fantazie a nedokážu si představit, jak by to někdo technologicky vůbec dokázal zpracovat. Děkuju. Takže další dezinformace vyvrácena. Potraviny se žabičkou na obale neobsahují hmyz. Nic. 0,04 meriame radioaktivitu. mikrosievertu. Skrátim to, v podstate nič. Dobre. Tak toto vyzerá pri rangene, aj tie hodnoty. O dosť vyššie, čiže radioaktivita nič. Ale toto sú furt veci, ktoré som ja ani len že nespomínala vo svojom videu, že by tam mohli byť cvrčky, že by tam mohol byť nejaký ten hmyz, že by tam mohla byť radioaktivita, že by tam mohli byť nejaké pesticídy. Ako nič z tohto som nespomínala. A čo sa týka týchto vecí zatiaľ, jedine k čomu sa prikladám sú tie pesticídy. A že ja verím, že práve tie tam sú. Hej. Ja verím, že tie produkty, či už aj to kakao a tak ďalej, je nejakým spôsobom poznačené, ale tým, že je jednoducho spracované, nemyslím si, že sa to dá len tak proste nejakým ľahkým spôsobom proste nájsť. Tak vidíte, Ústavu radiační ochrany, aby zde provedli profesionální testy. Tak jedeme předat. Dobrý den, tak tady vám vezeme potraviny. Změříte nám je? Pochopitelně. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Tak, co jste zjistili? Jsou potraviny se žabičkou na obale radioaktivní nebo ne?
Nenaměřili jsme nic, co by se vymykalo obvyklým a očekávaným hodnotám. Až pořad a tým profesorky Jany Hajšlové a profesor... Byly stanoveny za konkrétně teda rtuť, olovo a kadmium. A když se podívám na výsledky... Pozeráme, či sú tam nejaké ťažké kovy. Tak v žádném z testovaných produktů nebyla prokázána přítomnost rtuti. Rtuť nebyla detekována. Pokud je o kadmium, tak viděli jsme tam pozadové hodnoty, protože kadmium je prvek, který se prostě v prostředí vyskytuje, ale opět velice nízké hodnoty. A já musím ještě tady zdůraznit, že vlastně ne pro všechny výrobky jsou k dispozici i ty maximální limity, protože ty výrobky jsou složené z různých komponent a pokud se má posuzovat limit, tak se musí vlastně rozklíčovat příspěvek pod setiny mými metodami. Kadmium není ani běžné. Potravin a nápojů zaznamenaly citlivé laboratorní metody u tohoto čaje. Jedná se ale o naprosto běžné, spíše nižší množství, které v mnoha čajích z Asie bývá často podstatně vyšší a pro naše zdraví není vůbec nebezpečné. Tady možná bychom mohli teď upozornit na olovo, na přítomnost olova. Jediný výrobek, kde bylo to olovo detekováno nad tou běžnou hranicí nebo nad běžným limitem kvantifikace 0,05 mg na kilogram, tak to bylo v čaji. On si odtech, souvisí to samozřejmě i částečně s antropogenními aktivitami, které na těch plantážích desiem toho orány byly zde nízké nárosty. Se žabičkou na obale neobsahují neobvyklé množství těžkých kovů. Vyvráceno. Pro stanovení spike proteinu v potravinách v současné době zatím není ověřená metoda. Virologové na ní ale už pracují a výsledky přineseme v některém z dalších dílů. Sdílejte, než to smažou. To bolo za mňa to najdôležitejšie, táto informácia. A nie na to zatiaľ metóda, takže ako zatiaľ to, čo som ja chcela počuť, som nič nepočula. V YouTubeovém kanálu Tuna Versus a Hero Hero. Tak nás sledujte, nejen tady, ale i na našich. Ale aj čo sa týka tých iných metód, napríklad ako tam pozreli, či tam je nejaký ten cvrčok a tak ďalej, no to som zrovna neprehrala, ale sám ten pán ako povedal, že to sú také ich vlastné metódy, ktoré si našli, aby to proste nejakým spôsobom vedeli tam detekovať. A ja si to ani neviem predstaviť, že ako proste sa hľadá taká vec v nejakej potravine a nemyslím si, že je to proste 100% nejaké dôveryhodné tieto proste výsledky všetky. V sociálních sítích. A teď k tomu, co logo žabičky v kruhu vlastně znamená. Jde o logo mezinárodní neziskové organizace Rainforest Alliance. Ta vznikla už v roce 1987 v New Yorku a jejím cílem je zodpovědné podnikání, ochrana životního prostředí a lidských práv pracovníků. Snahou organizace je zlepšit život farmářů a lesních komunit spolu s ochranou přírody. Výrobky označené jejím logem mají nás zákazníky informovat, že výrobek byl vyroben s ohledem na udržitelnost a dodržování standardů pro ochranu přírody a lidských práv. Jednou z povinností farem například je, aby udrželi přírodní lesní porost ve stavu, že 40% plochy je zastíněno. Zemědělci mají také zakázáno upravovat přírodní vodní cesty či využívat dětskou práci. Jejich pracovníci mají mít adekvátní platové ohodnocení a stanovenou maximální týdenní pracovní dobu. A proč vlastně žába v kruhu? Jde o mají mít adekvátní platové ohodnocení. Tak prečo sú tie produkty absolútne tie najlacnejšie, keď majú adekvátne ohodnotenie? Podľa mňa nemajú žiadne dobré platové ohodnotenie títo farmári. Povedala by som, že práve naopak, pretože viem, ako to funguje, že proste keď odoberáte od takýchto farmárov, ktorí sa tam fakt že nadrú, či to je káva, či to je kakao, väčšinou tí majú úplne že mizerné platy. A ja si fakt nemyslím, že táto značka by im dobre platila, nakoľko sú to vždy ty najlacnejšie produkty. Cení a stanovenou maximální týdenní pracovní dobu. A proč vlastně žába v kruhu? Jde o středoamerickou stromovou žábu. Žije v tropických deštných pralesích a právě ty jsou vážně ohroženy a tím pádem i ona. Proto je tato žabka symbolem udržitelnosti a ochrany pralesů. No a alebo symbolom jedu a otrávenia. Billem Gatesem, který nás prý chce přes potraviny se žabičkou zničit či vyhladit, to je také velmi jednoduché. Jeho nadace... Moja konšpirácia je, že čak tam je práve jed z tejto žaby, keďže je to hlavné logo, ktorý nemáme proste možnosť nejakým spôsobom zistiť,
či sa tam nachádza v tých potravinách. V minulosti Rainforest Alliance podpořila, stejně jako podporuje spoustu dalších projektů. 19. Oni vlastně se angažují pro udržitelnost. To milovaného pánu Gdálí, aby potraviny v České republice věnována obrovská pozornost. A součástí kontroly té zdravotní nezávadnosti jsou i namátkové nebo systematické podle okolností kontroly přítomnosti radionuklidů v potravinách. Zopakuji, jak jsme předpokládali, v potravinách, jejichž vzorky byly předloženy k přeměření, nebylo objeveno vůbec nic, co by tam nemělo být. Z hlediska radioaktivity, pravděpodobně i z hlediska jiných komponent nebo přídavků, nebo nevím, jak to ta dezinformační scéna podává. Ale já si myslím, že je důležité, že máme možnost ukázat výsledky měření, protože jinak se s misinformacemi a zlovolnými lžemi, což dezinformace jsou, bojovat nedá. Takže potraviny, které jsou v České republice, jsou velmi přísně kontrolovány. Jakmile se něco objeví, šarže se stahuje, ale z hlediska radioaktivity jsme nikdy nic takového neobjevili od Černobylu. Dezinformace, tedy zlovolně šířené lži, cílí na znejistění lidí, tak aby nedůvěřovali institucím, nedůvěřovali státu a tím pádem se pak snadno ten stát stane obětí hybridních válek. My můžeme ty nástroje hybridní války pozorovat, nebudu spekulovat o tom, kdo je používá, asi to divákům dojde. Ale v každém případě i takhle pitomé dezinformace, které se týkají loga žabičky na potravinách, mohou přispět ke znejistění společnosti. A to je to, co ten náš nepřítel chce. Tak teď už to víte. A my pro vás právě připravujeme další díl Sdílejte, než to smažou. Uvidíte už brzy na YouTubeovém kanálu Tuna Versus a kompletní bonusové materiály na Hero Hero. Ještě ale nevypínejte, čeká vás překvapení. Mějte se hezky a brzy na viděnou. Do tohto momentu som brala to video vážne a fakt som sa potešila, že teda niekto si dal fakt takú námahu obehať tieto proste laboratória, inštitúcie a dal si tú námahu jednoducho spraviť rozhovory a otestovať tie produkty. Som za to vďačná na jednej strane, ale na druhej strane veľa z toho neverím. To podstatné, čo som ja chcela, aby otestovali, nebolo otestované. A doteraz som to brala vážne, hej? Že ten jeho postoj naozaj, ako to prezentoval všetko, že teda bola som vďačná. Potom, ako zakončil toto video, nech sa páči, pozrite si, som sa veľmi zhrozila. Jako vůbec nechápu, co všichni mají, prý to jsou nějaký brouci nebo cvrčce, já nevím, co všechno. Brouci, cvrčce. Lentilky se žabičkou na obale jsou naprosto bezpečné. Hele, už jsem naspátek doma, vůbec nic se neděje, všechno je cajk, byla to jenom momentální nevolnost. A fakt nechápu, co všichni mají, nějaká radioaktivita, nebo co já to fakt nechápu, jaký takové keci v pleci. Sami vidíte, že ani po několika dnech se vůbec nic nezměnilo. Všechno je jako dřív. Takže tento človek v podstate celý čas, ako točil to video, zosmiešňoval všetkých ľudí, ktorí si dovolili niekedy niečo také tvrdiť, že by
tu proste išlo o nejaké riziko, čo sa týka týchto potravín s označením loga žaby. A brala som to vážne doteraz to video, ale ide mi o ten postoj tohto človeka. Nejde tu ani o tento koniec, áno, tento výsmech ostatným proste ľuďom, ale keď som si pozrela aj komentáre pod tým jeho videom a akým štýlom, egoistickým štýlom prezentoval v podstate ten jeho postoj voči tejto téme, tak to ma ako dosť zarazilo a dosť znechutilo. Takže neviem už ani, čo k tomu dodať. Za mňa, keď tomu zhrnú, čo si o tomto myslím, tým, že sa tu vlastne nič nezistilo a ja som človek, ktorý proste tvrdí, že tie potraviny sú riziko, sú proste podľa mňa toxické, nechcem s tým mať nič spoločné. Za mňa je to najdôležitejší fakt, že to financuje niekto, kto chce proste vyhľadiť ľudstvo, kto chce znížiť populáciu, už to by vám proste malo akoby dať taký vykričník do hlavy, že jednoducho prečo sa tak on zaujíma teraz o tie potraviny, o to všetko. Za mňa sú to potraviny, ktoré sú absolútne najnižšej kvality, ktoré sú akoby úplne odpad, nemyslím si, že je nejaký vôbec dobrý dôvod to kupovať. Druhá vec, to, čo som ja očakávala, že otestujú ten spike protein, nebolo otestované. Ďalšia vec, ja som vôbec nebola za to, že by tam mohli byť nejaké cvrčky, radioaktivita ani nič podobné. Jedine, čo som si v podstate myslela, za čím si furt stojím, že určite to musí obsahovať nejaké množstvo tých pesticídov, ale nemyslím si, že majú na to možné prostriedky, ako to otestovať, nakoľko sami proste povedali, že majú tie prostriedky otestovať, neviem koľko to už bolo, 452 alebo tak nejak proste pesticídov, ale to neznamená jednoducho, že žiadne tam nie sú, pretože môžu existovať rôzne iné pesticídy, môže existovať proste niečo novo vytvorené, o čom nevieme. Nechcem to brať ako konšpiráciu, proste sa zamýšľam a verím, že to tak je. A jednoducho nedá sa vždy všetko proste podložiť, pretože nikdy neviete, čo reálne sa deje s tými potravinami, čo reálne robia v tých pralesoch, akým reťazcom jednoducho to prechádza, kým sa to vlastne dostane k nám domov, do našich obchodov. Takže môžu tam proste byť rôzne látky, ktoré my ani nevieme otestovať, ani nevieme, že existujú. To je jedna vec, takže za mňa akoby toto video vôbec nie je akoby nejakým spôsobom podstatné. Som rada, že možno niečo zistili, možno tú radioaktivitu, ťažké kovy, to ma potešilo, ale ten prístup a to zosmiešňovanie v podstate toho, že sa ľudia zamýšľajú, je podľa mňa veľmi akoby ubohé a mrzí ma to, že vlastne takto muselo skončiť to video. Takže ďakujem vám za pozretie tejto mojej reakcie, tohto môjho videa. A určite na záver chcem povedať to, jedzte si čo chcete, je to vaša voľba, nikoho tu nepresviečam. Ja ale si stojím furt za svojím, určite nebudem jednoducho jesť potraviny od niekoho, kto chce proste vyhľadiť ľudstvom, kto chce znížiť populáciu. Nie ďakujem, je to na vás, nepotrebujem váš názor do komentu, ale kľudne ho napíšte, nech je hociaký. A držte sa, buďte zdraví, pretože podľa mňa je to tu čím ďalej, tým ťažšie. A vedieť si vybrať naozaj kvalitné a zdravé potraviny. Takže ahojte.